Hai guys, welcome back to my channel. So, jadi di video kali ini aku akan membuat my top 10 favorite comic squishy collection. So, kalau kalian mau tahu ya my top favorite 10 squishy aku kali ini kayak gimana, let's get started. Let's get to my video. So, jadi squishy favorit aku itu yang pertama aku ada ini. Aku suka banget sama ini. Mini Fit Squishy yang Braidu ya, ini aku suka banget sama yang ini, lucu ya. Next squishy kedua aku yang ini, aku suka sama ini. Kenapa aku suka sama squishy yang ini? Karena dia tuh soft, baunya juga agak enak gitu, agak enak gitu. Dan packagingnya itu aku suka banget karena ya gitu loh. Next squishy ketiga, favorit squishy ketiga aku ada ini, nggak tahu namanya apa. Kenapa aku suka ini, karena dia tuh slow tuh. So ya, next squishy keempat aku suka yang ini, Royal Soft Bread. Kenapa aku suka sama yang ini? Karena dia tuh slow, mudah dirawat, dan ya bagus aja tuh. Next squishy kelima aku ada I'm Not a Cubed, tapi ini tuh di fake ya. Waktu itu aku gunting jadi ya di fake tuh. Ini squishy yang di fake. Kenapa aku suka yang ini? Karena dia tuh bagus. Karena dia tuh bagus dan slow. Next squishy ke-6 itu aku ada ini. Aku nggak tahu nama yang ini tuh apa. Aku suka ini karena dia tuh slow. Packagingnya punyanya aku tuh nggak pakai yang buatan aku sendiri ya, pakai yang kayak gini semua. Next squishy ke-7 aku suka ini mini chocolate bread. Aku suka ini karena dia tuh packagingnya bagus juga sih, walaupun biasa bagus, dan squishy-nya tuh soft. Aku suka banget sama squishy yang soft, harumnya coklat juga ya. Next squishy ke-8 aku suka yang ini, I Bloom Bread Innocent Squishy. Aku suka karena packagingnya bagus, terus squishy-nya juga lumayan slow ya. Di situ ada teksnya, aku suka banget sama teksnya. Buat sendiri ya aku ya. Maaf ya. Dan next squishy favorit aku di my favorite squishy collection yang hari ini, aku ada ini Lily Mushroom. Ini itu yang yang mini. Aku baru beli. Ini mama aku yang belikan, aku nggak tahu beli di mana. Ini mini mushroom. Ini bukan termasuk homemade ya, ini yang ya bukan yang termasuk homemade pokoknya. Jadi di belakangnya aku coret-coret ya. Wanginya itu kayak wangi permen coklat gitu, yang manis banget gitu. Cium. Gak bisa dicium ya.
harganya 13.000 ya. Mamaku katanya belinya 13.000. Ini masih aku mau taruh kulkas lagi biar slow. Aku suka ini karena dia tuh wanginya juga enak. Habis itu lumayan slow. Tapi ini tuh nggak ada packagingnya. Dan aku suka gantungan kuncinya lucu. Siapa tidak suka yang ini? So, dan ini squishy yang terakhir. Yang suka. Aku suka yang ini. Stress ball basket squishy. Stress ball basket. Basket squishy ya, yang stress ball tadi. Basket stress ball. Itu keras. Karena ini tuh stress ball, harganya 5.000 loh, cuman dibelikan di rumah aku. Padahal rumahku di Bondowoso ya, bukan di Jakarta. Kenapa aku suka sama squishy yang ini? Ada tuh meskipun keras tapi gak lucu, gemes. Ini agak slow ya. Jadi aku suka yang ini. So guys, segini. Maaf ya. So guys, ini sudah 10, ada 10 sudah 1.